Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today I want to interpret this video about the strongest. What if doing well in school and in life depends on much more than your ability to learn quickly and easily? I started studying kids and adults in all kinds of Bagaimana jika berprestasi baik di sekolah dan dalam kehidupan tidak hanya bergantung pada kemampuan Anda untuk belajar dengan cepat dan mudah? Saya mulai mempelajari anak-anak dan orang dewasa dalam berbagai situasi. super challenging settings. And in every study, my question was, who is successful here and why? Yang sangat menantang, dan di setiap studi pertanyaan saya adalah siapa yang sukses di sini dan mengapa. My research team and I went to West Point Military Academy. We tried to predict which cadets would stay in military training and which would drop out. Tim peneliti saya dan saya pergi ke Akademi Militer West Point. Kami mencoba memprediksi kadar mana yang akan tetap mengikuti pelatihan militer dan mana yang akan keluar. We went to the National Spelling Bee and tried to predict which children would advance farthest in competition. We partnered with private companies asking which of these salespeople is going to keep their jobs. Kami pergi ke Spelling Bee Nasional dan mencoba memprediksi anak mana yang akan maju paling jauh dalam kompetisi. Kami bermitra dengan perusahaan swasta dan bertanya mana dari tenaga penjualan ini yang akan mempertahankan pekerjaannya. And who's going to earn the most money? In all those very different contexts, one characteristic emerged as a significant predictor of success. Dalam semua konteks yang sangat berbeda itu, suatu karakteristik muncul sebagai prediktor kesuksesan yang signifikan. And it wasn't social intelligence, it wasn't good looks, physical health, and it wasn't IQ. It was grit. Dan itu bukan hanya kecerdasan sosial, itu bukan ketampanan, kesehatan fisik, dan bukan IQ. Itu adalah grit. Grit is passion and perseverance for very long-term goals. Grit adalah semangat dan ketekunan untuk tujuan jangka panjang. Grit is having stamina. Grit is sticking with your future, day in, day out, not just for the week, not just for the month, but for years. Grit memiliki stamina. Grit bertahan dengan masa depan Anda hari demi hari, tidak hanya seminggu, tidak hanya selama sebulan, tetapi selama bertahun-tahun. And working really hard to make that future a reality. Dan bekerja sangat keras untuk mewujudkan masa depan itu. A few years ago, I started studying grit in the Chicago Public Schools. Beberapa tahun lalu, saya mulai mempelajari grit di sekolah umum Chicago. I asked thousands of high school juniors to take grit questionnaires. Saya meminta ribuan siswa sekolah menengah atas untuk mengisi kuesioner grit. And then waited around more than a year to see who would graduate. Dan kemudian menunggu lebih dari setahun untuk melihat siapa yang akan lulus. Turns out that grittier kids were significantly more likely to graduate. Ternyata anak-anak yang lebih gigih secara signifikan lebih mungkin untuk lulus. Even when I matched them on every characteristic I could measure, things like family income, standardized achievement test scores, even how safe kids felt when they were at school. Bahkan ketika saya mencocokkan mereka dengan setiap karakteristik yang dapat saya ukur, hal-hal seperti pendapatan keluarga, nilai tes pencapaian standar, bahkan seberapa aman perasaan anak-anak ketika mereka berada di sekolah. So it's not just at West Point or the National Spelling Bee that grit matters, it's also in school. Jadi bukan hanya di West Point atau National Spelling Bee.
Yang penting itu juga di sekolah. especially for kids at risk for dropping out. Every day, parents and teachers ask me, how do I build grit in kids? Terutama untuk anak-anak yang beresiko putus sekolah. Setiap hari, orang tua dan guru bertanya kepada saya, bagaimana cara membangun ketabahan atau kekuatan pada anak-anak. So far, the best idea I've heard about building grit in kids is something called growth mindset. Sejauh ini, ide terbaik yang pernah saya dengar tentang membangun ketabahan pada anak-anak adalah sesuatu yang disebut mindset berkembang. This is an idea developed at Stanford University by Carol Dweck. Ini adalah ide yang dikembangkan di Stanford University, di Universitas Stanford oleh Carol Dweck. And it is the belief that the ability to learn is not fixed, that it can change with your effort. Dan merupakan keyakinan bahwa kemampuan untuk belajar tidak tetap, dapat berubah dengan usaha Anda sendiri. Dr. Dweck has shown that when kids read and learn about the brain and how it changes and grows in response to challenge, Dr. Dweck telah menunjukkan bahwa ketika anak-anak membaca dan belajar tentang otak dan bagaimana otak berubah dan tumbuh sebagai respons terhadap tantangan, they're much more likely to persevere when they fail because they don't believe that failure is a permanent condition. Mereka lebih cenderung bertahan ketika gagal dan mereka tidak percaya bahwa kegagalan adalah kondisi permanen. So growth mindset is a great idea for building grit. Jadi, mindset berkembang adalah ide bagus untuk membangun ketabahan. But we need more. We need to take our best ideas, our strongest intuitions, and we need to test them. Tapi kami membutuhkan lebih banyak. Kita perlu mengambil ide terbaik kita, intuisi terkuat kita, dan kita perlu mengujinya. We need to measure whether we've been successful, and we have to be willing to fail, to be wrong, to start over again with lessons learned. Kita perlu mengukur apakah kita sudah berhasil dan kita harus rela gagal, salah, memulai dari awal lagi dengan pelajaran yang dipetik. What if doing well in school and This is one of the coolest systems we have. So for the next video, I interpret about the biopod. This is one of the coolest systems we have. Ini adalah salah satu sistem yang paling keren yang kami miliki. It's called a biopod. Yang biasanya kita beri nama biopod. Because of the biopod, we don't have to rely on store-bought chicken feed. We first build a ramp out of coffee grounds. Karena biopod, kita tidak harus bergantung pada ceker ayam yang dibeli di toko. The free used coffee grounds are coming from local coffee shops. We then stack cardboard together, connect it, and let it hang from the top. We then can add in leftover bones, dairy products, and vegetable scraps. Kami pertama-tama membangun tanjakan dari bubuk kopi. Bubuk kopi bekas gratis berasal dari kedai kopi lokal. Kami kemudian menumpukan karton menjadi satu, menghubungkannya dan membiarkan bergantung dari atas. Kami kemudian dapat menambahkan sisa tulang produk susu, dan sisa sayuran. The smell of all the food and coffee attracts black soldier flies. They enter through the top where we have these PVC pipe openings. They then lay on average 700 eggs in the cardboard because
Mereka masuk melalui bagian atas tempat kami memiliki bukaan pipa PVC ini. Mereka kemudian bertelur rata-rata 700 telur di karton karena kartu tersebut. Cardboard has lots of nooks and crannies, which is the perfect environment for them to lay eggs. The eggs then hatch into larvae, and they find their way into the coffee grounds and eat the organic matter. When Papan memiliki banyak sudut celah yang merupakan lingkungan sempurna bagi mereka untuk bertelur. Telur-telur tersebut kemudian menetas menjadi larva dan mereka menemukan jalan ke dalam bubuk kopi dan memakan bahan organiknya. the larvae are ready to turn into their fly form, they'll start to move upward, searching for soil, because they know that they're in a food source, not soil, and it's soil that they'll have to stay in for about a month until they can turn into flies. As they move up, Saat larva siap berubah menjadi bentuk lalat, mereka akan mulai bergerak ke atas mencari tanah karena mereka tahu bahwa mereka berada di sumber makanan, bukan tanah. Dan di tanah itulah mereka harus tinggal selama sekitar 1 bulan sampai mereka bisa berubah menjadi lalat. upwards, they fall into the bucket, which means they self-harvest themselves for us. Chickens need leafy greens, grains, and protein. We can grow the other two, and now we can also grow the protein. This is one of the Di tanah itulah saat mereka bergerak ke atas, mereka jatuh ke dalam ember, yang berarti mereka memanen diri sendiri. Bagi kami, ayam membutuhkan sayuran hijau, biji-bijian, dan protein. Kami dapat menumbuhkan 2 lainnya, dan sekarang kami juga dapat menumbuhkan proteinnya. we can also grow the protein. So for the next video, things that immediately increase your metabolism. If you don't know me, my name's Justin Nault, and I heal slow metabolisms for a living. If your body's storing excess fat that you can't seem to lose, even if you're exercising and cutting calories, you're probably one of the 88% of Americans with some form of clinical metabolic disorder. hal-hal yang segera meningkatkan metabolisme Anda. Jika Anda tidak mengenal saya, nama saya Justin, dan saya menyembuhkan metabolisme yang lambat untuk mencari nafkah. Jika tubuh Anda menyimpan kelebihan lemak yang tidak dapat dihilangkan, bahkan jika Anda berolahraga dan mengurangi kalori. Dan Anda mungkin salah satu dari 88% orang Amerika yang mengalami disfungsi metabolisme klinis. Dysfunction. But your body is adaptable and metabolic damage is reversible. Here's how to do it. 1. Tetapi tubuh Anda dapat beradaptasi dan kerusakan metabolisme dapat dipulihkan. Remove seed oils from your diet. Don't cook with them. Check every single ingredients label of all processed foods that you buy and ask restaurants to cook your food in butter. Seed oil. Inilah cara melakukannya. 1. Hapus minyak biji dari diet Anda. Jangan memasak bersama mereka. Periksa setiap label bahan dari semua makanan olahan yang Anda beli. Dan mintalah restoran untuk memasak makanan dan mentega Anda. Are literally used to fatten up livestock on fewer calories. They're not just bad for your health, they're ruining your metabolism. Minyak biji secara harfiah digunakan untuk menggemukkan ternak dengan kalori lebih sedikit. Mereka tidak hanya buruk untuk kesehatan Anda. 2. Get 1 gram of protein per pound of ideal body weight. If you want to 2. Dapat 1 gram protein per pound berat badan ideal. weigh 130 pounds, eat at least 130 grams of protein per day. Jika Anda ingin menimbang 130 pound, maka setidaknya 130 gram protein per hari. If this seems hard to you, then I guarantee you're already under eating and your metabolism is suffering from a lack of nutrients. This is Ini tampaknya sulit bagi Anda, maka saya jamin Anda sudah kurang makan dan metabolisme Anda menderita kekurangan one of nutrisi. the ways that under-eating can actually cause you to store fat. 3. Trade your processed Ini adalah salah satu cara makan yang kurang benar, dapat menyebabkan Anda menyimpan lemak 3 takaran makanan olahan Anda dengan makanan utuh. foods out for whole foods. Studies show that your body burns more when you're eating whole foods rather than processed foods. Yang ketiga,
tukar makanan olahan Anda dengan makanan utuh. Studi menunjukkan bahwa tubuh Anda memakan lebih banyak saat Anda mengonsumsi makanan utuh even if you're eating the same number of calories. Daripada makanan olahan. Bahkan jika Anda mengonsumsi jumlah kalori yang sama. Maybe until here, from my translating and interpret from the 3 video. Thanks. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.